Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Lakha inquire trok dua Barguri constituency ke parlo dathora PS along MLA Dr. Numal Momin Ari Dengpen Kiram Tanganinkan pai pai ni pai trok si Ninkan Surihinira inquire ke thom aninkan Sekelanga Hem Foundation Stone ke etikang si pini an ni pai sir kep theria chiklo Ninkan Surihinira inquire pli anlo Lasi ko unclaim patang lumapu kachini chia phan mate rat atheno kapaklang ponchia phan si nilitum apherang ke Edwardson Kopen humri damlo lapen labang soka humri damahut hadak aradatum MLA Dr. Numal Momin phan kachuro pachirpo lapen delong sitame prabjin pen nang pi igvek thapusi chuning ripontu tangte lang ikthala arjuponik tha Kardom apang si Karbi Anglong News Channel ke changkon peng kilang ver raton pe Kardom di pajaro non nili kidor ke dak lakhain kora trok ke parlo dolomara mati lepu atok nai da thap pias long sini ni deklo adak nili kidor ang ko kalam theke la parlo sulinan kora ke thomani kan Deputy Speaker Dr. Malmungmin sekelang sahem ka iponji pu chak tekang sulinan kora thomani kan ni phai troksi Arni pai pai chiklo alangli long isom polo alangli long isom pateng pen se alangli kam ta me pangcheng ponlo alangli kam ke pangcheng ri tum thek ponong chi non an ko an tang lo ma la bang so kachini je phan se rata theno ke paklang kon je phan se ni li non non dak arjap iglo speaker Dr. Malmumin alangli kachachak tekang dipu so rata tum sekelang sa hem nangji pu ki hang pen kachini pen jok duk sungalang kachini pen jok se alangli ladak rang humri pen nang lang lo la pen porta pen nang pilo ala ni foundation stone ke tekang arni pen ni di thompe kala ni bang so kam pa cheng pon phet lo asila bang so ke cheng pen non ko an tang lo ma la pen non ko an tang lo ma bang so ke pa klang pon ji phansi rada thinu ke banji phansi ni bi arjap ponik lo la si cameraman ni tum pen ni tum la pu na pa klang pon la si cameraman pa klang pon ta le tum ka do ko be hala pu cameraman person pa klang pon ta la non ta tang dok dok lo la si arlu ko an si ke tang tang mal ta mi ne ke pon pa klang pon ji la si non arlu ko an si ke tang tang mal ni tum pa klang pon ji la si non ni tum camera person ai pidi na ke chab no ala ni bien de ko start non camera person don ni long na ke chab na ke Claremont terang pasala ni person ni tum dak na humri lo la si lo ni tum adi ma klong luan ta meni tu teklang pon si kon tang tang nama ka do ko ve non already ki tang tang si kong ro la non ka do ko ve sulian korop ke thomani kan pai pai chi kro troksi pen si na dak teng ko ro boda ne ni an ko tang la thang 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 chi kro pini an plo tang la ke na kepan ni phai na kepan lo ni phai na kep lo te la na por ni kan sita bela pesila bang so hem la pa ne ki tang ji technology da ka do ka be arlo ta hin na lo half ni lai le na kong tu ni lai ta be ki tang tang already gone mase deputy speaker phan alali phan rada tum kichuning ri pena joksi alali ta me rada phan ka chini pena joksi kidu kisungalam ka chini pena joksi sekelang hembe kedang sot walang litum alang ni pensioni pena jok sela dak alang ni pilo te pena alang ni ningang samme sela do ko bela ni kaching hon pensi alang ni fan bhut jok jok ji system alang ni rad fan ka patha pena jok si rad misenang ji la rad joy ki joy wan ji pusila da alang ni sekelang sa hem ta me ki pono la pena baksos sekelang sa hem alang ni deputy speaker Dr. Momin alang ni fan la bang dakara tum ko ana akichiru kang tum doma be ma la pena porta me adak kipi be antum kan kan sama apa solang ko thaki da gara tum to sa gara thole khithine na ma pona lasino na banke la da gara tum to da gara tumale thithini la ma ponang na da sekelang sa hem deputy speaker Dr. Malmumin pen ki kimpon kipia pu thakala tum la kwan ning kang sama la pang sola ma pu thaki thithini la ma ponang apang si ka benglong chine ban kadam ipajado achana ni tum adim la da thrapias ke parlo along ada luti krong thom ka chiko ka lo hi ke tipu so da ma to war lo la pun hi ke la pu da thora police station ke da ma to war lo la sila dak achi tim chi da long ke ram tang pai pa suni nang kora thomani kan pai pai chi kro proxy pen foundation stone da dak nang elo
deputy speaker ake haya la ni se kelang hema nani tum phanang pila bang su na ke pia putha nani tum rat khoi pa nani tum ko ania ni ngarong nani ni akrom pa nani rata ahu cha rong thani labang so nilitum aphan labang so se kelang hem nang ti bang ke nilitum ninga rong pik lot adhara dikti sora sitame lapen Dr. Numol Mumin deputy speaker alang pan pame ero kilo ningching samlo ninga plong pen athe ladak nilitum se ke chilang phan ko ani ka sik sak lang the lang pleng hot hamala si an ke dam nang pen tamin non bang ke labang so hem nang ke tipon ma te labang so se kelang hem na tipon ma te ninga plong pen kar biang long tim kar biang long tum phan sami de nani tum thai ponong la bang so hem tang det ang ke kalyang ta me ke tang si ong no ta la bang so hen tang ke ji punali ning the la pson do ba labang so bang ke nilitum ning ke chi thedo athe kar biang long tim kar biang long lapen lituma kaching hone cm tuliram rong hang alang di development akam phan ki claim pon bor itik asi nilitum ning chi thedo labang so tar tang pon pe meji pusi tum ning chi thedo lapen la song thak si labang so hem ni to phan kang hon kang jin so pe nang ki pi ason thot thak si non nilitum ba la pona le lo kedam ke bang ka siksak lo ke charlia sumara tum kedam ke bang ka siksak la si labang so dolong si tame dolong tame prabjin pen nang ki piji phan si tim kar biang long lapen tim kar biang long ki chari ki the ki ding lapen man ki do cm Dr. Tuliram rong hang phan saming tum radahin pen chuning ri pen pa wala mane delong te mane tum prabjin ben mane nang pia son te kusinang hin ben akama thapon nili tum bang la dolong bang min ka siksak bang ke kedam ke bang ni tum hithi bojar ke dun lapen lo ke charli musumar biheg tum si tame lo ke charli kedam bang non barla polo te lang thilang pleng la so ka siksak bang ni tum dupi same alang ni tum tim kar biang long pen ituma asar division em richard tokbi alang li ke chipidu ga joine la towara bang ke gravel nang topic ling lo towar bang ke non ke mission hoi lo mission lo same la dolong bang prabjin un an pen prabjin pen ili tum phana piji phan si tim kar biang long ke chari tum phan same ke thik ding tum hasemi chuni ane tum ladak non ladak puhi ga dipuso tam to parlo la pen parta be puge ta thora police station ke da matu parlo ante ladak pen lapu appear on lapu nan tum dolopra na to kisu na lang khat kon doi ko non ma khat ni doi la khat thomang bong ke khat ke na pilo non khat ni doi non khat ni doi ante la bang so to da bolo ma social media long mate news long thek pon long teng plo tang tela dak de long bang ke mp election judiciary chengpon ji ko la so aputhak nang ni tum claim pon bek ji pusinali ni ke the ma to deputy speaker Dr. Mamung ne phan labang so bang ke ni tum ning ka chi thedo lo sitame un an prabjin pen nang ke pikon ji phan athe kidam tang apora lang ri lam cha ka teng ke ka chi papling si ke ong tim kar biang long ija ke thik ding atum sitame lapen ituma deputy speaker mla Dr. Numol Mumin sami ke chi cha ka teng pen hospital sami nang pilo la song tha sing tum ning chi thedo labang so de long sami na piji pa nali ben chi thang kha milimen babu hanse la sela dagara tum men tame arju ponong lo alai tum fan mla deputy speaker Dr. Mumin alali abang so se kerang sa hem ki pen ko aninga roma alai tum tame do thik te dana ni karo so de ana alam thini tum long pon lo ase alang ti pa ka churi pon thu do la ke bari kha polo tante lang khat ka ong pe na jok se lang thelang pheng ke the pe na jok school ke do no sumar tum la pe na part me logo chale sumar lo school ke do tum la pe na part me se ke lang non ma ke la dak se ke lang athai avelang non se hem kim bom lang se non mat ke hamala sian si damang kokji aposila delong tabe prabjin pen ngi piponji phasala tum ka chungi pondu la se tim kar beng long la pen deputy speaker Dr. Mumin alali ning ang hopen ke bar tang la so delong pg plus delong pg pu alama puthak prabjin pen ki piponji phasini tu kar belo news channel la pherang ke pen tabe churi pon lo la se pini nang le tuma phan nang ke ban pia berta ke la pon se kang tonik lo tumi thakme kurwang thu Kohora long PWD Public Work Department Asaihem Hemban Pamanden Lasonsi Lakha Inkoratrok Duabarguri MSC constituency ke parlo Kohora along Public Work Department Mate T Hekpen PWD Asaihem along Ato Komaratum Chewangwi Mate Kachedo Didet Penajok Hemban Pachemandet
ลาเป็นลาบังโซอาศัยเฮมาลองเมกลังโนออดลังโนกังรีกังครังอาตุมสีอาจัวปอร์โลเตเพลงเซตติติปุสีจอยซิงพังโชเป็นเพรังเกียตุมาลองเป็ดนางทันดุนลาบังโซ PWD อาศัยเฮมาลองอาร์นิร์ดิงคลอยเป็นสิตามีดักเกโดเกฮอนาบังผู้มาเตโชโกมาร์สิตามีเชโดดีลาเป็นอาโชโกมาร์อาตุมสิตามีอาหุดเป็นวังปอนางชิลังไรชอตติติปุสีนางทันดุนลาเป็นโนนามาตองเซกอดเป็นลาดาเกโดอาโชโกมาราตุมลาบังโซ PWD อาศัยเฮมาลองเชโดนังจิปุสี PWD อาดีพาร์ตเมนต์ตุมาพานโซดักเป็นปาชินีโลปุสีเพรังเกียตุมาลองเป็นนิงเจดุนนิวส์เท็กซ์รีพอร์ต La salam ke channel there to chat lo pusinili puji nili tumange isilang nun loilo complain da dolo athenili tum etheni ka thengno pina kala atheni tum la pu pron anat ke security tum du da gyat an se do ko chot eta arni gang sam ingting rima polote la sonsi thek don long la ot gelang nu atum la da ka the adimang sepdi la tum hem lu rup lu pulote la pu tawar ka chehalat la pen puwang ma wang me ma la pen munit lut me mi adimili da office mati kala la si arlo nang ni tum da thek long lo arlo je la an si copy to sono matha lo ne je paleng la pen tu sob ka doga beta hala chukidar do mang chi bi amni tum mang do de dat adim ge prilon ge ajo hor ke juna tum ot lang nu atum la si atumi ning ve lo manda la so ghotona du bisi nili tum pada bil talong lo kala la hinang ne tum nang humri lo mi pikalam lo ni gina tum hai choro lo la si jase metta bang ke la ke PWD department num chelang vek ni polo chukidar bahini do utam tum scooty ben wang po ako chedam thujui la son si ni rat tum thek long la ladak ke chido dek bang ke penan ani dinglo ke di chedo de pin lo lage chedo de pin lo dak eni pu bainong chen cholo ke di bai dak nong chen chalo kalang di tangte la PWD ya tum fan ke nangli tum la rat pen public hoi pen nangli tum kopi puing tung ante la so department atum fan la tong se kot pa tum chukidar bang dak permanent pa donang polan velo la lo pulota hem ta ingthir pola pen ot lang noi choklem dum ta me dak luthai he lo wang velo mati kalang la sila bang ako adim da silang mesen bonon ke adim arlo galang anta hijim me la pen pune therak me asan kalang horobong bendang lok cigarette bendang lok ladak la pen hala pe war hok choi hai ke lang no dak la hai ke isi office a hem bolo si office hem pulote kalang to chorek lo nangli men chithanik tha nilimen joy sing phang cho kalang to chorek lo te Karbi Anglong Autonomous Council Gera Thengno Sarthe Phangcho Alongle KBKC Asotum Longle Chiri Inkoi Raisi Chirai Pithipen Ajok Karbi Anglong Autonomous Council Pen Katharli Asai Dengpon Pivek Nang Jipu Katesong Karbi Anglong Autonomous Council Gera Thengno Sarthe Phangcho Alongle Along KBKC Asotum Chiri Inkoi Raisi Alongle Jakong Horang Pen Chirai Pithipsi Chirai Piderajok Karbi Anglong Autonomous Council Pen Katharli Nang Jipu Rat ke hang pidun bom ahut revenue EM Amar Singh Tiso Rat Athengno Lamchak Chipidun lo Thereponi Phai Troxy Ningkan Surihinira Inkora Pliarni Katharli Asai Klemvek Popu Alamchak Atengpen Katharli Asai Kideng Didet Ajoksi APHLC Asongja Potum Angtong Ingti Kathar Sersing Be Lapenke Alang Liri Sang Ho Tumpen Karbi Anglong Autonomous Council Gate Athengno Ke Ongdong Chepang Rumsi Tharna Dodamlo Labangso Tharna Kedo Inang Koke Revenue EM Amar Singh Tiso Lamchak Kachechak Katharlia Sai Klemvek Popu Alamchak Kachechak Atengpen Klem Kledet Aputaksi Kachesong Sai Dengponlo Seta Kopiko Son Penlo ne Ing Samjin Pen Democratic Arona Tengpensi Kachesong Dengponlo Seta Raikom Asai Khiatum Thurpaksi Kachesong Asai Ington Nonpu Hukum Pilo Seta Kachesong ke Ington Pon Pedet Ajok Raikom Asai Khiatum Jakong Horang Chipisi Ongdung Kachesong Atumaphan Arplung Phunlo Sita Angtong Ingti Katharpen Sersing Be Atumki Ingni Thipen Chesong Bom Sarthe Phangchu Along Lialong Kido KBKC Aswatuma Eviction Ivek Anchi Pusi Hang Tarang Bom Laso Apora Raikom Asai Khet Tumpradun Dutsi APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar Lapen APHLC Youth Wings President Sersing Be Lapen Alang Liri Sangpon Raikom Asai Khet Thurpaksi Ingnang Ponlang Kachesong Kido Anatuma Phan Di Puthana Along Pon Lapsi Kachesong Ajaibe Ington Put Nang Pon Lapsi Than Tangte Kopi Koson Mapu Aputhak Nang Litu Nang Pon
News report Carbia. सारियों भूल को करे पुलिस अपने हां please sir they are only four sir please अंदर बैठिए जब please साड़ी बंचो अलग इविक्शन प्लीज International Women Day Arni Karbi Anglong Women Justice Forum Atumpen Pini Amethang Asai Hemalong Pamanpon Lakha Inkorapon Nilip MSC Keparlo Chokiala Karbi Anglong Women Justice Forum Asai Hem Along International Women Day Arni Pachetondunsi Pamandun Lapen Labangso Amailong Aluhia Manpen Madam Megi Ingtipi Lapen Chokiala Athana OC Sitame Chetongdun Pen Mai Along RDP Dun Lapen inglong ana thupen seta so arlo tumtame ongdung pen chetong dunsi mai RDP dun Lapen mai along so arlo tum kopuson pensi hemrit kachobo chejima alam hei hui chethan chimum pon pen mai along jumesen alam chethan ponsi so arlo tum an aning chepathi seroi pon Lasi non ang ton pen alang litum pen nilitum apherang kia thengno nang kapachini dun alam thele archu pon thulonang Nilip Chokiala Pen R1 Teron Report Karbi Anglong News Channel. Ningji achok loma? Pinidak Chukihola long Karbi Anglong Women's Justice Forum hin pen Kibipon International Women's Day Catalona long kachetong dun long pon ningarong pik la pen Women's Day pulotang te soarlo tumpan kapanongar ni lasi labang soar ni kupiat hesi Kibipon lo Catalon pon lo pulotang te lake kalang lo Sopen soarlo tumangbong aprang mate ang bongalom kibipon mate kethakpon ketheklong lok pen apo sila bang soar ni kibipon pule pude ta chok si labang so katalon ke ningkan pharukre sar kebra kep apa mo heta ninje pon lo hala bang so ningkan pen se kibipon katalon pon la si piniar ni antai litum aningkan wangta katalon dun la pen piniar ni tum la bang so katalon dun ke iningarong long itum ka Charlie pon ang jadim ta do ulang pusin itum jasame ka chathan pon itum soarlo tum eja kongdo la pen jasamet karbia ham phangke soarlo pela pen so phan ke thak pon la puson ke prek la pu theglong dunde pusin ili ke thegdam lo kumatnya hemalong ko pini ke claim pon la ke nil tum chini dunde sitame karbia khai la pen ham phangalong ke soarlo tum phan ta adim aklong pek pame la sila bangso adim aklong ke pek pame long ili tum kado ka ve sitame ininga rong pen la kado ka ve ka masayang deng sitame claim pon pamelo nang kengkam che jordan na lapen itum soarlo to hamba gasamet ki thir thip di hamphang kapaman pon thekjia phan il tum han labang soja kong pi pialong ilitum sitamet thir thip pen kengkam che jordan lo nang pusil tum che than pon lo lapen ehem pen ke chenglo ang tan sitame tum ke claim ke dam sitame mesen isu phan sitame a ove phan ke messenji phan sini tum ke che than pon jasamet lahilo pini ke il tum ka ching room pon lapen la so ka ching room lo jasamet equality lapen equality la pen equity purutang te so pen so la pen soarlo long thang ka cha thak ke prek ave pin pen la bang so di maklong setame itum kai ke phan setame ken kam che jor pon rap pet lo nang pusini litum la bang so mai pen setame putho pachini pon thulo la pen karbiang long Women's Justice Forum pen la bang so jai mek puthot ki bi pon thu son thak si ka prek ka song tum ta piniar ni la bang so arni katalon pon do la sila ka do ka be katalon pon rap pet lo abang putina phan setame ning aklong pensi ka churo pen puthode dum klemra petlo nang soarlo tum ansetame eklai vet pen itum paprang polo nang akeme kopima la le itum hamphang ehem tuna phansetame itum kengkam se jor ponlo nang puseni li puthot chuning ripon thulo churo lo kardo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me